Kadom Karbi ang longarat, nilining telo nalitom kado kawis tame may punlang pusi. Nili channel long pregjam alam arjan pipon bomlo. Ahut pen ke politics alam stamedo, dhorom alam stamedo. Lapente latest news local punon, national punon, international punon. Hai alam stame itum Chethan pon bom. Lapente dotulang ilitum lower trip pen alam stame ilitum ahut pen hut ke Chethan pon bom. Laso pusi pini bangke ilitum politics alam Chethanang nalitum jongsi politics ninganghi pulutangte skip that stame chok athe politics alam jongsi Chethano pulutangte ningka siksak ningjang je lahai same dokokta thek lapente sorsa morsa alam same wangjuita thek lapente komane phanke keruta dokokta thek bol same ilitum kachethani kenang solo ilitum politics ning dokdei pumat ilitum important and ipin mang ilitum chok chedeji neli jungjung stame politics nok involve gunde bon same achar benke nili same langdun bom pang thek dun bom laso pusi nili kachini lapende nili ke matha lamsi bangso video long Chethan pon po nalitum same thek ponong lo mate chini pon lo Penan APHLC matela JI Kathar Kejapon APHLC party atumang stame kupi koson bene alang litum same inut bahani chi open bom si thek ponong lo rasinot hejong elitum thek ponong lo Reeta Kramsapi alang listame APHLC long kangtang kring abang lo alang liphan women winganat secretary in church si pipon lo alang li gedam tangarni kwane chipaduk lo bon same non bangke kadu kabi same manghu prongson si litum thek ponong lo Kopi apot si isi a political party punon isi organization punon. Kopi apot si alang lito bangbong kachi tour dokok lo mate kachi o dokok lo pulutang te a reason mate athe dopik isi kali kasi litum isi pen isi Chethanam nang. Number 1 party atum keja chok che mate leader atum ke chok che mate ideologies ke chok che lata isi lo. Number hini better opportunities mate lance se award sai keme kachuri. Number ke thom Donrap jirpi jirpo mate chepo chero pen aning parung je nilitum anat wang non naliphan lasonar punang pipo naliphan lason hormunang pipo lason nang ningkyang na papleng popu lahai sitamedo labende family donrap tumpen appressor same dokok tathek number pli alang litumang bong kachi une dokok tathek alang litum ideologies alang litum policies mate alang litum decisions lahai kadu gawe ke cheprek dokok thek lason si adhe ka leaders atum bang mate adhe ka tuma bang alang litum idea mate alang litum aning ke ha teng pen hala leaders atum ke claim people peda da job alang litum same ningkang samse pen alang litum akaprek na same kachewar mate akaprek na dunrong chingbe dunrong lason da do amethanga party aphan aning ke the kave mate amethanga party aphan isi wrong direction mate towar kichok chia towar nat bonrong mate corruption lahai stame claim pondet lahai ke thek long pen stame adhe ka tumang ke anikang samsi pen stame kichi u stame do lapende la sontak thak do thu lang election stame batai remlo plutang te adhe ka tumang ke aning ki bi do abang so aning ki bi pen alang litum aka break award sai ki me churi po aka pregnant dun chui titi lapende common nai political party along common nai athe mata reason lake anghoi kachithi leadership kachithi lahano nili kachara tengpen pulutang te penang anatum ke labang so a leadership labang so ang hoi kang tui kachithia joine chitur phunditi non aprang si ilitum Chethan nang kong Rongpi alang li puthak alang li sitame inut senior leader lo APHLC pen pusi jongpon lo asi alang li media thingno kopi lo kaning je la solam ilitum Chethan nang aprang si alang li kaning je mata alang li ningkang samse ke la son lo Jai Kathar Kejapon APHLC alang litum non pusitame registration apelang non pusame registration klempon tek thelang lapente APHLC Jai Kathar Kejapon APHLC alang litum batai si alang litum bang so registration ki klem ji phan Karbi aradlong tangkal same kirung pon dolo pulo bol same lahaya tangka bang registration a phan klempon PC tangka phalang nola pusi alang li hin pen akoi pon bang swalama ki kone ahok ni chini ne delo bang sabe alang lipen kaning je pon alam ke lalo sir Jai Kathar bang ke kongrong pi phan than lo mate alang li phan toy dun do je registration ki claim hu nang listame dun nang ji pusi polo bon same la ka prega tuma bang kongrong pi phan than pon pc alang li tum det si damwong titi bang so alam stame alang li ning je pon nilistame nang li tum kelang son si alang li kaning je alam stame lang kon tirlo la pe a conclusion isi bangke chini pamelo alang li hin pen JI Kathar phanke thangnat akheng nustame kaning je ave bon sitame la alang li pen claim rapet atum phanke asabo anikang samsia sonsi chepaklang kono
nili opinion lo lake nili ke matha teng lo ngali tum same bang so video bang lang kot pa mite chini ji elitum political party registration aputhak ethi ni Chethan sinang bangso registration ke claim vek nang jima lata isi acquisition no lapene la bangso registration jong si claim pon pelo tangte illegal ma mate ke chok che dokok ma la solam se melitum Chethanam nang nili ka chini ateng polo tangte bangso registration abidet stame chok illegal ke kali election same pathudun longji bon same la bangso registration jong si avelo polo tangte ison soni ka siksa ke do a problem ma gelalo ICU ma gedo ji ke jongsi registration available pulo tangte isi reserved election symbol bang abidet po election symbol jongsi isi and kedlong le pulo tangte a election abatai tin si nakilar semi dokok po not hen jong keram tang election same kadoko same manghuprong ta dota thek adek tumbangke athihala suhut same bangso registration ka pena join isi symbol same chelar ponangkok anut ka prek tum thiundet pola bangso symbol bangke lason thak thak si amen dalo jong si la non kedo amen APHLC po amen pen jong si alang litum registered edlo pulo tangte anut ka prek tum ke labang so amen ke kithi dun ji phanun elo mate duplicate kuri dun elo bon sa alang litum registration claim kelang pulo tangte labang so amen same thir thip kali de ji nili ka matha teng pulo tangte non litum pangbardam stang jai Kathar Kejapon APHLC alang tum ke APHLC pu ke cheng silo bon sa la ka prek mate non a phi amhang pathek tu APHLC alang litum jong si registration kuridam de lu tangte la je Kathar Keja APHLC aprang alang litum jong si election thurji pu pen ke matha pen alang litum registration kuride lu tangte labang so APHLC pu amen mangke anut ka prek tumangke mate aka prek a party tumbangke labang so amen mangke en ponong det la CC alam mage matha me melo la non akimi ke klang APHLC mate la James Hanse Kejapon APHLC NGO punon political party puno alang litumang amahang pathek derlo la sikema tha meme alamang gelalo jai Kathar Kejapon APHLC alang litum registration claim to that apotsi halaki me tumbang chance long loma labang solam seme matha meme labang ene li pu ke matha tabalam lo bon same alang litum ke NGO pusi pulo stame in future matela kebang jilang arni alang litum jong si political party sengda lok lotangte isi akasik sakdoji athi ang thek bangka sap thek ponong det la non NGO APHLC alang litum sitame litum ke thek dun long ateng pen pulotangte nane ASGC tumben same alliance lo la son thak dakzi pinan ke inut bahani tumhan same la jai Kathar Kejapon APHLC amunit pan same san bom song si thek ponlong la si kijut si ke alang litum NGO kali deji ma busing matha neri jungjung ke matha ke ajale Chethan same Rongpi alam jong siritum langlo prutangte alang lista me jai Kathar Kejapon APHLC along ingthir advancy ki claim bon ki kali de rason no athi ajat issue ajat ki chok chile dos tame alang litumang bong ke chepakeng nang jikenang sot nili men pu damji bangke lalo kake same check and balance bangke do nang kokpo ko not ma issue ke do hala bangke prabjin pensi lahai issue an same ki solve ji phan mate ke pachun ji phan uthot ke pa mi thuji phan si bor ipon pitangpo elitum 100% issue mate 100% ki chokchi avi puke elitum jongdamun e elitum a party tin same a sub ki chokchi ke doji lasila hai kunat ma ke chokchi pangthek si party ajara party punon da ke chepakeng thuji phan si bor inangji pangbardam sidang tipuk jong si kunat ni asap o lik dokok mate angkrak dokok lutangte elitum lang pang pen duplo pustame labang so lang pijo pen ke thepakji laso pusi konat si angkrak ki doma konat si angkok ki doma konat si chokchi doma harak pang thek si hadak bang sarak angji lason tak thaklo political party lo same ajada party etum same lo konat ni jong si issue do ki chokchi do pulotangte prabjin pen si hadak solve dun derangji non Chethan nam nang Reeta Kramsapi alang li puthak alang li kaning jela me kadoko visame archu ponong no kopia pono pulotangte alang li President bangso ang hoy ipabi det pen joksi cheo pono pulo la chotakli lang alang likaning je pondo lang na all party hills matela all pulo tangte kadogabia party pulo kadogabia party same la bangso APHLC lang donang jike bon same non ke abidet puse alang je pono bon same nari tum same chini thaji jai Kathar same kyang hege kalide thaji stame halaki dun ji tumang sal hang de la ili tum bangke kadogabi same chini la bende alang li ningje thulo la non James Hanse Kejapon APHLC NGO alang li hadak
cipa ogdun lage article 244A aphansi cipa ogdun lo pro alama kaning je ke jumisen lapente ahok da thaji mate chobai da thaji bor same iritum chini nangji jay Kathar Kejapon APHLC hada kedodun pen hemprek hang tik thide jima mate article 244A hang noma lasa questions same iritum mong doko lapente nili isi a thekponong lo kong Rongpi kaning je lapente Reeta Kramsapi alangli tum kaning je alam pen isi kache tondam thekponlong lakela sonlo bahini stame jay Kathar panke chokche pu ke jong nun mang ke ave neli a ke judge ateng pen pulo tangte bon same isi ang thek thek long lo je kumbania bang a kapre gatuma bang jay Kathar pan same asabo ki control lason thek on long athe neli ke cheng angkul same ning je pon lo kong Rongpi pan same registration hut dunon pu ning je lo bon same a kapre tu mangi pon pedat lata isi ang thek lo lapena do thulang Reeta Kramsapi alangli kaning je alam isi do thu hala registration ke claim ji phan alang litum rat pen tangkarung lo bon seme labang so tangka bang ke jay Kathar long ke li det lason alam kaning je do Reeta Kramsapi bang sikining je lo labang so alam people lo ili tumang bong misunderstanding people lo ti hala corruption ke claim hala Facebook hala WhatsApp long corruption ke claim tuma men klang maklang kle pan lo nili tum swar lo tum ka thirak nang 15 lakhs 20 lakhs more than that setami lahai atangka ake hai jai Kathar sar along le masi le oe nang Chethan man Chethan nun de Chethan pilo nang Chethan nun ili tum gidam hun tangka lili ala account na atay rilong nang chepaklang dun lo amen to nang Chethan dun lo register nang paklang dun lo jo tangka nang submit bang avik dasi nili tum git herak ong kasi pupen ha pupen ilitum dong si matha lo pulo tangte kumania bang ke hadak jay Kathar pan same kelang plot atum same do kokta thek athe Reeta Kramsapi alam dong si ilitum arjupa melo pulo tangte alang dikaning je ahok ne mate chobai ne bon same ahok lo pulo tangte kundan nike kichok thi do lage nili opinion chot nili ke matha dam le dam de ta thek APHLC women wing atum pen kopi lo kening je labang swala mang ilitum Chethan nam nang alang litum ning je pon lo sar jay Kathar alang like Reeta Kramsapi pan ke asupi asonsi te kam inghon pik pusi pulo labang soalam ma ke ahok de thaji lapenda puthot alang litum puthulo bon sita Reeta Kramsapi bang ke jay Kathar pan ma ke chinghon hidet pusi ningje pon lo Reeta Kramsapi kopilo ke ningje ke corruption happens not because of bad people but corruption happens because of the silence of good people alang li ke jong namji bang ke lado corruption ke do lake ke chokche amuni atum pot kali corruption ke do lake mesen atum do joy pot polo la sidak mesen pu kuma pan si ke jong dam lo alang li ke jong dam lake jay Kathar bon si ke jong dam lo labang so alam pen jong si ritum matha dam pa mi lo pulutang te jay Kathar bang theklong lo corruption alang li tuma party angbong corruption theklong lo bon same alang li ningje je de lo la phan si Reeta Kramsapi bang ke jong dam lo bon same alang li tuma bong kopia corruption ne ili tum bang chini tun de lo a corruption alang li tuma bong ke doni ka bene bon same alang li tum pen mate alang li pen kaning je lake rat pen kirunga poisa rat pen kirunga tangka registration amen pen kirunga tangka bang so tangka bang panglim delo mate jay Kathar long pali li delo si ningje pon lo Reeta Kramsapi alang li news media thing lo chepaklang lo je jo niliphan phone ai kol tum do piglo aning ki oi alang li long kebang labji pan si phone ang ki kol salang di hin pening je pon lo bon same women wing alang li tum pen klar da kalam alang li tum pen chepaklang pon lo je alang li tum ke kol lake kupi ko son apot ma pusalang litum koldono lapente alang li phan ke than pare ji phan Reeta Kramsapi phan ke than pare ji phan mate kopi potmal high card juji pan se alang litum same phone koldono athe APHLC women wing alang litum ben same than pon lo kado ko biarat phan same je Reeta Kramsapi alang li APHLC pen ke dam lake kado ko pan than pa mi si ke dam kali alang li dam joy pusi alang li tum hin pen je pon lo non mage nili kopi lo ke matha la bang salam sampai ni ning je pon itu Reeta Kramsapi alang li sitame chini lo bang so party kidun hut sitame alang li chini lo je APHLC Atomon ke president arpu ave president arpu pek pon pe alang litum youth wing punon matela women wing punon hin sitame alang litum president arpu bangke chepek pon pe alang litum secretary in charge bangke chepek pon bon sitame a power bangke alang litum aja kong bangke Presiden aja kong ateng lo sip
Lasi dak bangke Reeta Kramsapi thang natta ding chipo oidam nang ji alama sevi nilikama tha teng putangte ate alang li chini pami aprang ben sambe chini pami je president ke ave bol samala ni chini pami si gidam tangarni kwane chipatu sami non bang alam to war phak upi polo putangte isi pa viral alam do thulang labang so alam bang hok kali ne kalang ni labang ini tu verification non market activate po pena do pache thang lo la pene phone call phone record si medo ko matong chingki ne hala bahani amure chingki lo je Reeta Kramsapi alang li sopi la pente duliram ronghang abong pusipulo alang li tumsi chipa chorpo laso porsi Reeta Kramsapi same alang li methang supi alam kachar jusi alang li hap ko party dunju lo pula bang salam same pache thang mundo bor same kwani ahok la bang salam nge chini kon pedal lagado ka beke li to ma port sinang than pon po nili isi hini puthoding je pon ning tunglang leadership kari mate arpu kari mate la anghoi ke the kari pen bangke ili to party ke cheunang ne edum khai phan ke claim pulotang te ili tum kupiar puma ke dola bangke chelang nang ne kupiang hoi ma ke do last time ili tum chelang nang ne edum wholeheartedly pen khai phan claim pon hala bang si ili tum kenang ji la pen de isi bangke lalo non APHLC atum punon mate kaprega party atum punon alang litum methanga party ki message phan ke alang litum every single person in nut apan samay alang litum important energy alang litum phan ko son si ke khang thekjima labang solam samay mathanang ji labade lahin alam samay ke charge samay ke nang sot nili son matha lo pola son vek nang ji la son bang kan ji nang ji labande puthor rui le thonang naklo anghoi kachithi han lo kheng no nai ke la sopol si la party claim ra peratum kumat si ke thek muchatma alang litum chichini pame kumasi lam ki than thek chetma kumasi munit tuma phana ning pang sam thek chetma kumat abang si arona tang ke thek pame ma alang li tumang bong chichini pame la sopol si hala ke thek phansi a chance pinangji mate hala ke thek phansi mission ang hoi sami ponang po la pente la sona sa bang claim clear nangji je ke claim pen ko mane abang jong si aning oilak dokok ji pulo tangte la pente son bangela lo pine ke chokche party long do peche tonte do pulo tangte prabjen men si sokang po kalilo pulo tangte non son dam bom po non he jong stame bang ko era drop ke dam nang tum stame news media long thek ponong lo manja ps pen pune pine la pen borlang fair pen pune pine nali tum stame thek ponong ji APHLC a party konane ke chok chi bange nili ning je dam tek the bon stame ang thek bang ke il tum mesen ang thek kali stame klang pun lo APHLC bang ke chi olo pusa lang tum stame rada thing no chi paklang lo APHLC bang ne je kathar bang ne mate James hanse bang ne bose barang li chi olo la pene BJP ki dun lo po pene politics pene son bag do thai ji bose me la ha alam ke klang bang ke mang hume me alam ki jut si ison alam il tum ke chini ke nang sot kumman ne jong si ki dam ji bang polo tang te il tum khang e la soposi ning chi por thai ta ve ning cha parong thai ta ve ahok pet jai Kathar Kejapon APHLC long inthit et pen ki claim abang pu bang pi polo tang te alang litum claim ke deji mate matha masi matha the deji ke che oji phan bangke la sidak alang litum inthir et pen si ke claim dun kalidet posi bangso APHLC a party phan dedicate pen kalidet posi alang litum same chi ulo ajala Chethan non ke bang jiani an bangke kachere mekedo nang sotlo la pen de check and balance bang ke do ke nang sotlo once nili bang sola mang ning je pon chotpo pini bang so aputhak nili ke ning je dam konani chokche dolo pulotang de nang litum same dia pontha lapene politics alap jong si Chethan no pulotang de dak alam ge do pikje lapene comments along same Prekjek longji bol same litum kachiding ke nang sot posi litum Chethan nang ko Petro chetong tunang do mi thang mi kardong